Oh, lihat teman-teman. Wah, ada mainan. Sepertinya mainannya sangat berlumpur. Wah, kotor sekali teman-teman. Mari kita masukkan ke wadah teman-teman. Kita kumpulkan semuanya. Kita ambil satu persatu ya. Kita masukin ke wadah. Jadi kalau udah banyak, kita bersihkan. Mainan apa ya? Ulah siapa ini? Kotor sekali. Kita cari lagi. Kalau teman-teman lihat, kasih tahu kakak ya. Wah, mainannya ngumpet teman-teman. Ngumpet di semak-semak. Sepertinya banyak sekali mainannya. Wah, ini seperti bus telolet teman-teman. Kita masukkan ya. Kita ambil lagi nih. Kira-kira ini apa ini? Nanti kita bersihkan ya. Oh, ada lagi nih. Wah, besar. Wah, ada satu lagi tuh. Langsung kita masukkan. Kita cari lagi teman-teman. Kira-kira di sini ada tidak teman-teman? Wah, ternyata masih ada teman-teman. Kotor sekali mainannya teman-teman. Kita kumpulkan dulu. Oke. Kalau sudah banyak nanti kita bersihkan. Ya, keren banget mainannya. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ada lagi teman-teman. Kita masukkan lagi. Wah, ini truknya ngangkut apa ya? Kotor sekali. Oh, ada lagi nih. Sepertinya warna merah. Kita tumpuk aja. Wah, lihat teman-teman. Sepertinya wadahnya udah penuh. Ayo kita bersihkan. Lihat teman-teman, di sini kakak sudah menyiapkan air bersihnya. Saatnya kita bersihkan mainannya. Wah, sepertinya mainannya banyak sekali teman-teman. Kita ambil yang ini dulu ya. Kita bersihkan. Kira-kira ini mobil apa teman-teman? Wah, ternyata ini truk oleng teman-teman. Kita simpan. Kita ambil lagi. Coba kita ambil yang ini teman-teman. Sepertinya ini mobil apa ya? Wah, lihat teman-teman, ternyata ini mobil Jeep warna merah. Wah, keren sekali. Kita simpan. Kita lanjut lagi. Wah, ini sepertinya besar sekali teman-teman. Langsung saja kita bersihkan ya. Kita kucek-kucek dahi lagi teman-teman. Wah, ternyata ini mobil balap. Mobil balap warna biru. Wah, keren sekali teman-teman. Kita simpan. Kita ambil lagi. Coba ini mainan apa nih? Ada yang tahu tidak? Cek dulu biar bersih. Ya, ternyata ini mobil polisi teman-teman. Mobil polisi warna putih. Oh, keren sekali ya. Kita lanjut lagi. Kita ambil yang ini teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wah, ternyata ini
mobil Tayo Cigani merah ya teman-teman. Wah, lucunya. Hahaha. Kita ambil lagi, kita lanjut, kita ambil yang ini. Kira-kira ini mobil apa teman-teman? Wah, ternyata ini mobil Molen teman-teman. Mobil Molen warna oranye dan merah. Kita lanjut lagi, kita ambil lagi teman-teman. Wah, berlumpur sekali. Kayaknya habis tercebur ini teman-teman. Kita kucek-kucek lagi. Wah, ternyata ini mobil kodok teman-teman. Mobil kodok warna biru. Kayaknya bisa loncat ya. Simpan lagi teman-teman. Kita lanjut lagi. Coba yang ini. Kira-kira apa teman-teman? Ada yang tahu tidak? Wah, ternyata ini mobil forklift teman-teman. Mobil forklift warna merah. Keren sekali. Kita ambil lagi. Wah, kira-kira ini apa? Kita cek-cek lagi. Wah, ternyata ini truk derek teman-teman. Truk derek warna oranye. Kita simpan, kita ambil lagi. Wah, kita ambil yang besar lagi teman-teman. Wah, kita bersihkan lagi, kita kucek-kucek lagi teman-teman. Kita tusuk-tusuk, esek-esek, usek-usek. Iya, ternyata ini truk box teman-teman. Box warna kuning dan silver. Wah, bagus sekali ya. Kita lanjut lagi. Ini apa teman-teman? Kita bersihkan lagi. Wah, kotor sekali. Ulah siapa ya? Ternyata ini motor balap teman-teman. Motor balap motor GP warna merah. Bagus sekali. Kita lanjut lagi. Kita ambil yang besar lagi teman-teman. Kita kucek-kucek lagi. Kira ini apa? Wah, ternyata ini mobil sampah teman-teman. Warna hijau, keren. Kita lanjut lagi teman-teman. Wah, masih ada. Kita ambil lagi. Iya, kucek-kucek. Apa ini teman-teman? Ternyata ini eskavator teman-teman. Eskavator warna biru. Keren sekali. Ya, tinggal satu teman-teman. Sepertinya ini apa ya? Ada yang tahu tidak? Ternyata ini bus Telola teman-teman.